Onyi jalamo. Ada nyisi kaka iyudo pesa. Ma next time ka in gi shida mora mora okiduogo gir ji ni okonyi. In gi talent. Onyi jalamo winj maber. In gi talent. Wakuga nyisi story machielo. E thum ka ji nigi talent mopogore opogore. Nitie ng'ama nigi talent ma en onyalo mana wero love song to hit. To nitie be ng'ama nigi talent ma kata wer mana love song to ok dhi. Lakini kiwero jo siasa to thumbe ni hit. For example, ne wan gi jabenga moro marahuma miluongo ni Owino Misiani. Owino Misiani en owero mana gik ma deal gi weche siasa. Most of his songs owero jo siasa, nowero weche siasa. Love songs nowero matin, lakini most of his songs nowero weche siasa. Koro onyi TB madwa ni winja maber. In gi thum achiel ma ji ong'eyo, Raila TB mane go 2017. Mane thumi ma ji ong'eyo. Sani Nyasaye nyokonyi mi yawo nyaka studio. To studio mi yawo ni, tich mitie studio en bedo live on TikTok from saa achiel to saa achiel odhiambo. From saa achiel odhiambo to saa achiel okinyi kikwago gift. Adwa konyi gi mitim. Ionge gi talent mar wero love song kata wero nyako mora mora ma thumi winjre. Ok inyal wero. Tim kama. Wuogi dhi mashinani. Or tim research. Mag wabunge. Wan gi wabunge, wan gi MCA, wan gi senators, wan gi women rep, wan gi governors. In mak jogi. Idhi kao ng'at achiel ng'ama joge gi ohero titungo ne thum. Kik idhi ire ne daweri. In los ne thum. Los ne ja siasa mora mora thum. Kise loso ne thum. To pus thum cha. To thum dang'eni dhi hit nikech in gi talent korka siasa. Thum kose hit ma ng'ato osewinjo ng'ato adhi wacho to ma ng'ama owera malichni. Ma ng'ama owera malichni. To dhi omanyi. Kose manyi to mi mchongo. Inyaka tayudo 1,150,000 nikech iwero ja siasa. Koro kisewero jo siasa moko 2, 3, 4 to jo siasa biro ng'eni to ng'ama nyalo wera. Ji biro ng'eni Onyi TB e ng'ama tungo wende mamit mag jo siasa. Ji te jo siasa modong' biro ng'eni kidwaro weri mamit gi jathum dhiro Onyi TB. Onyi TB dhi weri mamit kabisa. Koro in gi studio, time ni mikawe TikTok kikwago gift ka. Los go thum. Thumbe idhi kata gweng'u MCA ungo kata kumidake no nitie MCA nyaka gweng'u kocha nitie MP. Dhi wer ng'ama ji ohero. Kisewer ma thum hit, idhi duoge e limelight. Tidhi duogo gi wach man gi wach mar siasa. Nikech in hit mana dire siasa. Koro we keto ni ka 2022 nyorumi golo thumbe moko ichakirito 2027 jako ma idhi kwecho. Ma idhi kwecho kata kudhe mwachuoi tibiro ka ikwa fans kony. Koro in talent ni nie wero jo siasa. Wer jo siasa. Adakoni kendo story moro kata ne wan gi ng'ato ni Franco ne wero nyiri. Lakini nitidie wakati moro manokosana gi Mobutu Sese Seko. Lakini odhi owero Mobutu Sese Seko mamit ma Mobutu. Nochuno Mobutu modhi oluonge e State House mo perform. Mano odo pesa radar. Koro in mak jo siasa gi wer. Kimako ng'ani wero ko nyaki wer kiwer ji 3, 4 nyaka moro achiel to manyi. Nyaka thum achiel tigo ma ji ohero kendo. Ma ng'acha dhi manyi. Koro in kiketri studio kanyo ni wero thumbe nyiri ok bidhi. In time nicha manygo kaka inyalo wero jo siasa mondo in wang'ei ni wero jo siasa bong'eni ni wero gi. Take that to the bank. Nendeni mkawambie Dr. William Samuel Ruto pamoja na DP Rigiji sio saizi yao. Hebu munisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Yes, nyakoromogi machiegni kendo. LTN kaka pile luongo ni Luo Trending Nation. Ang'ama kelo ni chenro kaka pile. Idenda ni Omari Nash. Omari chino jamone mbele.
chiene mineno to mbele emiyoko. Kawuono ni endi wachako duogo kendo nang'iyo ngolo kachacha endo. Tang'iyo jangolo marahuma monogolo thum mar NASA iluongo ni Onyi Tibim. Jomoko ng'eye kaka Onyango Jalamo, Onyi Jalamo. Koro Onyi Jalamo ni endi nang'iyo thumbe moro. En thum mogol mamuol kabisa. Ma on my side as an artist. En thum mamuol, thum mayom. Mano koponi ati nokong'e siasa. Ng'ene nji kaka ng'ato nyalo golo thum moro. For example, nitie wer moro mawero godo ni sianda. Yeah. Maybe gimo wero sianda no ojogo ng'ato. But wacho ni wen ni ber madio mari goe gospel ober. Yani gima short ni ober kako were. Wekunga go ni thum ni endi. En thum mopako godo Daktari William Ruto ma sani en ker mar pinywa. Ang'eni wapogore ideologies. Jomoko kinya support, jomoko support. But an to kora wache in terms of composition. Okay, kanya enda. Na watumeni kwa wapinzani wetu, nendeni mkawambie Dr. William Samuel Ruto pamoja na DP Rigiji sio saizi yao. Hebu munisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Dr. William Ruto sio saizi yao. Rigiji sio saizi yao. DP Rigiji sio saizi yao. Chama cha UDA sio saizi yao. Chama cha UDA sio saizi yao. Cleo Malala sio saizi yao. Cleo Malala sio saizi yao. Cecily Mbarire sio saizi yao. Kendra Kibra sio saizi yao. Didimas Baraza sio saizi yao. Ababu na Mwamba sio saizi yao. Silvanus Osoro sio saizi yao. Elizabeth Ongoro sio saizi yao. Anne Waiguru sio saizi yao. Millicent Omanga sio saizi yao. Alice Wahome sio saizi yao. Aisha Jumwa sio saizi yao. Karen Nyamu sio saizi yao. Wajanja wakifika kwenye stage wanaingia gari iliyojaa ili waondoke haraka. Kenya mzima ni yellow, kila mahali ni yellow. Wakikuyu ni yellow, Wajaluo ni yellow, Wakamba ni yellow, Waluya ni yellow, Wakisii ni yellow, Wamasai ni yellow, Wakale ni yellow, Mijiken ni yellow, Turkana ni yellow, Samburu ni yellow, Embu ni yellow, Somali ni yellow, Waswahili ni yellow, Bantu ni yellow, Kenya mzima ni yellow, kila mahali ni yellow. Waambieni hao, waambieni hao, wapinzani hao, wapinzani hao. Agenda yetu kuijenga nchi, huduma kwa Wakenya. Agenda yetu kuijenga nchi, huduma kwa Wakenya. We must all be responsible and we must act responsibly. Na mimi sina shida na wale viongozi wengine, si ndio? Watu ya upinzani waendelee na kazi yao. Waongee, walituambie mambo yao. Ile kitu mimi nataka tukwenda kupiga kuharibu mali ya watu, atikwenda kuumiza wananchi, atikwenda kumwaga damu kuharibu biashara ya wananchi. Itaweza kusaidia Kenya kwa njia gani? Iko njia hii itasaidia Kenya? So tuache kutishana, tuache vitisho. Wapinzani wetu lazima mukubali, nchi inajengwa, inapangwa, nchi inajengwa,
zinapangwa. Sekta ya kilimo, sekta ya afya, ujenzi, ani barabara, sekta ya elimu, affordable housing, uchumi iboreshwe, kazi kwa vijana, kuwezesha wamama, kulinda wazee, watoto wasome. Wambieni hao, wambieni hao, wapinzani hao, wapinzani hao. Ikimamba sana wapinduru wewe. UDA tingish, mashinani tingish, hakuna kulala tingish, kazi ni kazi tingish, hata muziki tingish, wamama wa mboga tingish, madereva tingish, hata makanga tingish, walimu tingish, madaktari tingish, hata polisi tingish, jua kali tingish, vijana wa Kware tingish, kila mtu tingish, UDA tingish, tuko imara tingish, hatubabaishi tingish, hatutetemeshwi tingish, tingish, tingish. Nendeni mkawambieni tena, sisi sio size yao. Maniluongo ne Onyiti Bim, Onyi Jalam, gi thume manyien. Owacho ni title wacho nang'o? Na watumeni kwa wapinzani wetu, nendeni mkawaambie Dr. William Samoei Ruto pamoja na DP Rigiji sio size yao. Thume manyien iluongo ni sio size yao. Sio size yao. On my side en thum mokwe maber, en thum mayom, makani nono composition tomato nyango wen, mo nyango wen, onyiewo wen omera. In inyalo kona ne pachi kaka gini, kik iket siasa, ng'iye koro in terms of music, koro ni ng'iyo music, not politics. You know, we have politics and music. They are two different things. And mane koro, music donjore gi politics nikech music is part of entertainment and itiyo kode to hype something. But on the other side, we have to look at the composition itself. Pace, oringo nango, duol chalo nade, gimoro machalo kamano. So, Onyiti Bim, this is a good one. This is a good one. Koro, miane comment kanyo kopogore gi siasa, golane politics, tiket na ne music, ikona nini winjo thumno nango. Wambieni yao, Dr. William Ruto sio size yao, Dr. William Ruto sio size yao, Rigiji sio size yao, Rigiji, Dr. William Ruto. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Yani from the beats. Mimi ndio commander in chief. From the beats. Yani en beat murumu kwe mayom. Bwana ento murumu ipa mane udwa bedo zilipendo yawa. To muruma tumbijo pesa. Tumbijo pesa. Togi ansa ni mawinjo maka chunya gombo na miya tumbijo pesa. Tumbago ko kawinjo maka chwanya. Nyinyi mtajua hamjui. Wambieni yao, wambieni yao, wapinzani yao, wapinzani yao. Dr. William Ruto sio size yao, Dr. William Ruto sio size yao, Rigiji sio size yao, DP Rigiji sio size yao, sio size yao, sio size yao, sio size yao, Kileo Malala sio size yao,
sio size yao. Sisi ni mbarire, sio size yao. Sio size yao. Makataka korwako gini. Osiepna Oscar Sudi. Onyi win politics tu hijo man. UDA sio size yao. UDA sio size yao. Omari Nash sio size yao. Omari Nash sio size yao. LTN CD sio size yao. Sio size yao. Kare Kentrack kibira niga kocha. Kare no se diga team cha yao. Kare jio se de kocha mang'eny. Oscar Sudi. Sio size yao. Sio size yao. Sio size yao. Ojode Jandhiwa sio size yao. Sio size yao. Sio size yao. Marwa Awards sio size yao. Sio size yao. Sio size yao. Sio size yao. Ex Japan sio size yao. Wageni wakifika kwenye stage wanaingia gari iliyojaa. Wanaondokea haraka. Kenya mzima Ni yellow. Ni yellow. Ni yellow. Dr. Samuel Ruto pamoja na DP Ricky G. Onyo negemea thumni agoe paro ulipate thumni ukwea. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Ambieni yao. Wambieni yao. Wambieni yao. Wapinzani yao. Dr. William Ruto. Dr. William Ruto. Ricky G. DP Ricky G. Chama cha UDA. Chama cha UDA. Osiepna. Kumana return. Osiepna Oscar Sudi. Sio size yao. Sio size yao. Gimokwe to kwe. Thumni okwe. Mano kaka anang'ade bucha gi dhod chunya. In kaka fan mar LTN to gi ng'ama winjo gini. In winjo thumno nang'o. Erokamano ahinya ing'ama noni kanyo endo amedo koni ni pod wadhi mbele gi voting mar LTN. Wakete keta ka kwakete no. Kiyudo thuolo be nyalo ndongo ne Omari matin kacha as the most supportive MC of the year. Sani koro wa support Onyi. Wawacho ni gimo wero ber, yani the composition of the song is good. Content mar the song to koro yine minyalo ng'ado gi kono. Anto wero mora. Kako bedo composed gi kako los gimora mora. Thank you so much. Wachako muru kendo next